Ministériu Interiór halo avaliasaun ba servisu seguransa nasionál hamutuk ho kargu xefia sira, hodi buka solusaun ba problema ne'ebé iha. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres hala'o reuniaun ho kargu xefia sira husi instituisaun tutela hodi diskute kona-ba seguransa nasionál iha salaun Hotel Golgota, Raikotu, Dili, kinta-feira, loron 4 fulan Abríl tinan 2024. Governante ne'e hateten, iha avaliasaun ne'e diskute no fó ideia hamutuk kona-ba kestaun seguransa nasionál. Nia mós husu ba kargu xefia sira, iha tinan ida-ne'e labele servisu de'it iha fatin, maibé esforsu an atu nune'e ema seluk labele halo avaliasaun ba ita-nia servisu rasik. Sei ko'alia, sei diskute, sei hato'o ideia, sei oinsá ita atu foti desizaun, sei uma hamutuk kona-ba kestaun de seguransa nasionál. Saida mak presiza, saida mak presiza, imi, ita-boot sira hanoin, ita-boot sira hanoin ne'e, ba oin ita halo saida ida ne'e la, ita halo avaliasaun ba saida mak ita halo tiha. Ya, saida mak ita presiza halo. Ne'ebé ne'e, ida-ne'e mak ha'u dehan katak konsellu ne'e tanba ne'e importante, depois de fulan 8 to'o 9, nonu governu hamriik, konsellu foin mak ita hahú. Tanba tinan kotuk ha'u dehan la iha importánsia ita atu halo konsellu koordenadór, tanba ita prosesu tranzisaun ida. Tanba ami mós tama mai ne'e ho tau ya, oinsá ita bele rezolve problemas, hamoos uma laran, ba sira-nia tema. Ita la konsege hala'o enkontru ida-ne'e. Maibé, depois de 2024, depois de tama Janeiru, ita haree katak ita presiza duni ona atu hahú halo enkontru ne'e para ita bele ko'alia kona-ba, ita informa ba malu, depois segundu ita fó hanoin ba malu, saida mak presiza halo iha tinan 2024 ne'e, para alkansa ita-nia objetivu finál, katak ita hametin pás no estabilidade iha rai-laran. Iha programa ne'e, ita-boot sira haree katak programa ne'e, hakerek tan 4 de março, vem 4 de abril, ha'u la hatene sira kala hanoin hela março nia laran, sira hanoin abríl ida. Ne'ebé ita haree hela. Mas importante katak ita kuandu haree iha ajenda ne'ebé ita-boot sira kala hetan hela nian. Ne'e ita haree katak ita informa ba malu, to'o ikus liu mak ita haree katak saida mak presiza halo iha tinan 2024 ne'e rasik. Antes de ha'u avansa ba ne'ebá, ha'u gostaria de ko'alia kona-ba lae. Ba lae. Mas já sira katóliku fali ba misa. Misa. Sesta. Iha enkontru ne'e partisipa mós husi Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, Segundu Komandante Jerál PNTL, Komandante PNTL husi munisípiu 13, inklui RAEOA, Diretora Jerál Imigrasaun, Komandante UPM, Komandante UPF, no konvidadu seluk. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.